Jakmani pandao sokpaijak chini Autonomous Council ni chairman no puilano borom tei hambai yapharo. Hambai yapharo chini khoroknwi borom gwnang Reverend Mwchang Kishore Kumar tei Mwchang Ranjit Debbarmano. Hambai yapharo chini fire service ni khoroknwi officers rokno tei chini TSF ni wngwi manjak phaijak takhuk John no bo ang hambai yapharo. Hambai yapharo norok jotto satungo akra nwng tongnai chini o amchaini takhuk tei bukhuk songno. Jotono ang hamjakkha, kintu Bisu tini jotono akran swnamnani bagwi oro satungo phwran kaisa. Tambo machano, tambo wngna bwle siya haise. O cherai chikon chikon phainai rok, borok le mungsa asai phaikha tini thangkhai, mungsa machanai tini hai. Bisu to sao, ano norok ahai khe sal brum brum chubai tongdi, abo kintu kirima singjak kok hai. Tar mane sal brum brum ahai khe norok satungo phwranjak phainima kok salai abo. Takhuk Bisuni mo petrol pump Bharat Petroleum Corporation ni thachingo je manager phainai bo bai kisa kok wngkha haise. Motor Spirit High Speed Diesel MSHSD pump no mono duita noro phaljaknai. Moni dealer commission tongo, ang siliya tabuk rok bwswk dealer commission rok man. Ang IOCL o jokhon tongphuru, sara India o sudu IOCL ni more than 51,000 retail outlet omo hai pump tongbai. Ebong ek ekta petrol pump ni jara malik, borok bwswk aji ajiya, abo to ang bo sisukya, kintu borokni bekti economic status khub kaham no thangman nugo haise, building, gari bari ni malik wngwi thango haise. Ebong tinini phiyokjakmani mo panda ni bisingtwi ang bo Kaitor ni thani surio je takhuk Bisu must get success and he should be successful. Mwtwi chini borok teibo age wngkhai se chakhamung hai. Chini ADC ni chairman sao joton kaham no wngkha, kintu mo moncho belai chikon kha hinwi hai. Moni bara moncho tei chikon mangla kha phna hinwi sao hai. Ang saka mano tang manya wngnai. Chwng koyekjon nokhor thangkhe teibo khosor himan le omono. Bisuni mo management skill ang belai chajakha. Moncho phuarwi kam khainai, business se ma phuarnai. Moncho chikono bo muti moncho tangwi phanse nwng tini udbodon khlai jodi oro 1000 KL, 2000 KL phal mankha hwnkhe bo se belai success ni lama wngnai. And I am telling one thing, chini borok jotodin business khaiyasak, chwng kintu economically sound wngwi manya. Bini bagwi mo sujugo ang bo kok thaisa, chance o dance khai thangsinai, chance mane ekta dance khaima hai. Bini bagwi ADC haphang achukmani pore industry doptoro ang jokhon atai naikha tam tong, kichu kwrwi hai se. A kichu kwrwi no tabuk kaisa step chwng rinan bwkhak thang tongo, chini borokno businessman snamnani bagwi. Bank ebong ADC ni bising special purpose vehicle kaisa scheme wngnai, board of director wngnai, chini ADC haphangni kwbang directors tongnai, till 10 lakhs bekar jubok Tiprasarok document ni obabe jeno loan maya wngya wngnani, document charano ADC ni chini board of director rokni recommendation bai till 10 lakhs loan mannani bebostha o chwng ADC haphang thangwi tongo. And we want oro sudu petroleum industry ya, pharmaceuticals tongo, bithi phalnai dukan. Berma can be a big industry chini bagwi hai. Khoroksa mog Tripura ni Kanchanpur bwkhago bini nok hai. Napek phali se kuti kuti taka rujgar khaiwi tini Kolkata o se bini napek ni factory swnam sika bo hai. Tripura to tongo hai. Miyano ang Kanchanpur ni 500 taka ni 1 kg napek twi phaio hai. Ebong abo bini factory ni no hai. So berma bo kaisa chini avenue wng mano. Mwtwi to tongnai petroleum, pharmaceuticals, vegetables, organic farming, morok chwng ma khlainai. Ar Bishu no ang jototuku sio, bo Gulam cinema ni Amir Khan hai jai. Norok khorok bwswk Amir Khan ni Gulam cinema naikha, Gulam the Rebel. Aro gunda masa bai aswk khe bujak kha Amir Khan, mokol mukul pekak thang hai je. Tarpore bo har maniya last o phai char pasta gusi riwi gunda kotorma no khiklai rikha. Aboni bumung Bishu hai je. Bishu bo har maniya jat borok no mani angwi no khlaimang, khlaimang, khlaimang tini lok bebsa rok bo khaigan khna ble bono. Onek kichu khlai ni ga bo hai. Bag twi agi TSF ni samung tangtwtwi bo kwbang business o bo yak rijak. Shesh porjonto tini one of the finest business petroleum industry o phai hap phaikha. And I wish him good luck. All my best wishes are with him. Bo ano jokhon phai saphaikha, "Sir, ang petroleum company kaisani retail outlet khulokna chance mankha. You can ask him." I told him, "Go ahead, brother, this is one of the lucrative business." Omono ma khlainai. Kok kwbang ang saliya, karon kok kwbang sanan jora boya. Chini chairman takhuk okra bo ano sajak je moni pore phano ang yang Pubgala bwkhago tei kaisa program o thangnani nango. Kintu Pubgala boro bo program able bo ang saliya. Bini abono ang leri lab kwrwi, ani bo samung tongo. Ang belai tongthokka, tinini mo phiyokmung pandao ang to ma phiyokliya, ano si phita rarika kaisa hai. Ha? Phiyoknai khe bo se, ang khe phita simi rai, kun nozzle ma chengrika. Kintu Bishu no ang sanai kuno din noro 5-10 liter lang magna da phainai hai je petrol phai. O phita ramani ekta chwng mannan nang le hai ba. Jak bo yapha khorokwi saka manjur hai. Belai belai hambai, chwng bono guard marnai, kaham khe ma nailainai. Bini business kintu dophani bagwi omo chini kung chukmani kaisa lama hai. Mo lamano chwng srai srai khe kaham khe ma toninai. Oro tini chini announcer je wngnai ang khe chini bukhukno chongkha, bobo phai oro rwchapmung tangsa swk rwchapnani bagwi phaikha, hwnmale bo tini announcer wngwi se oro announce khlaibai. Bishu ba abo tangwi rwchapnairokno ba announcer swnamkha. Ar jara boktita rwnairokno moncho chikono achuk rwkha, nwng sasidi ulo hai se. Jotono belai belai hambai. Ani best wishes Bishuno yapharwi joto moncho tongnai tei takhuk bukhuk chwngno hambai rwui ani kok samani ang norokno mwthaksini. Thank you.